Advertencia, lo que viene a continuación es no apto para mentes aburridas. Las opiniones vertidas en este programa son de exclusiva responsabilidad de nuestra insaciable curiosidad. Señoras y señores, porque todo en la vida tiene su ciencia. Aquí comienza All You Need Is Love. El show de ciencia y tecnología más querido del mundo. Con la conducción del periodista Iván Rimaza. ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo capítulo de All You Need Is Love, completamente en vivo desde el estudio 189 de TV USACH y también por Radio USACH completamente en vivo. TV USACH, el canal 50.1 de la televisión abierta, y por Radio USACH, la 94.5 FM, eso en Santiago, pero también nos puedes ver y escuchar a lo largo de todo Chile a través del servicio del cable de Zapping Mundo Pacífico. En ambos puedes encontrar también TV USACH completamente gratis para que nos veas completamente en vivo también de lunes a viernes de 11 a 12. Todos los días estamos haciendo este programa. Una horita al pie del cañón. Pirquinero de la ciencia, este equipo, este conductor y este canal y esta radio. En todo caso, si es que te da lata vernos a esta hora, también tenemos repeticiones a las 7:30 de la tarde, siempre de lunes a viernes, los sábados y domingos también. E incluso si te da lata los horarios en general y eres un rebelde sin causa o una rebelde sin causa, bueno, también está las repeticiones en YouTube y en Spotify, para que nos veas, nos escuches cuando se te dé la gana. Oye, empecemos con una pregunta para calentar la cabeza, ¿te parece? ¿Por qué existen los acentos? ¿Por qué existen los acentos? O podría decir, ¿por qué existen los acentos? O ¿por qué existen los acentos che? Sí, no me voy a poner a imitar acentos de otros países para no ser después criticado y funado. Pero ¿por qué existen los acentos? ¿Por qué hay tantas formas de hablar un mismo idioma? ¿A quién fue la primera persona a la que se le ocurrió, por ejemplo, hablar como chileno? Bueno, antes de responder eso, sepamos que nuestra boca, lengua, labios, dientes, paladar y todo eso son siempre un poco diferentes en cada uno. Entonces, si intentas imitar perfectamente un sonido, tu anatomía siempre lo va a modificar un poquito. Ahora, multiplica eso por miles de personas, todos intentando hablar igual. Imposible. De hecho, hay un lingüista que se llama William Labov, que en Nueva York se metía a tiendas y preguntaba dónde estaba el fourth floor, el cuarto piso. Y haciendo eso, descubrió que los vendedores de las tiendas más pitucas pronunciaban la R fuerte y clara. Fourth floor. No tengo idea si así lo habrán dicho francamente, pero la pronunciaban de una manera. Mientras que en las tiendas más económicas, la R como que desaparecía. Era como un estatus social sonoro. Según él, ajustamos inconscientemente la pronunciación según con quién nos queremos identificar. Y de hecho, la científica Patricia Kuhl ha mostrado que aprendemos a oír antes que hablar. ¿Qué significa esto? Que la forma de oír también ayuda a fijar nuestro acento. O sea, nuestra percepción no es neutra. No siempre escuchamos pequeñas diferencias acústicas. En realidad, agrupamos sonidos diferentes como si fueran iguales. Distintos tipos de S, por ejemplo. Entonces, creemos que hablamos igual, pero no es tan así. Sin darnos cuenta, reproducimos diferencias de pronunciación y así se va estabilizando un acento. Al final, los acentos no son errores, no es que una lengua se degrade, por ejemplo, son experimentos. Siempre estamos probando nuevas formas de producir sonidos, nuevas eficiencias también, que eso es lo que se busca a veces cuando aparece un acento, nuevas identidades, que es lo más importante. Y lo que hoy es correcto o normal, entre comillas, alguna vez fue un acento raro. Sin ir más lejos, el español de hoy era como un dialecto flaite del latín y lo ocupamos sin problemas. Todos hablamos mal. Y qué bueno, así tenemos más acentos. Acá empieza All You Need Is Love. Te escuchamos. Esto es Conexión Cuántica. Tenemos redes sociales y la idea de tener redes sociales, como siempre digo, no solamente presumirlas, sino que interactuar con ustedes, @Radio USACH, @TV USACH, @Diario USACH, @USACH Oficial. En todas esas se las digo a los amigos de la radio, pero si tú estás en la tele puedes escanear un código QR que aparece aquí abajito a la derecha y te vas a ir directo a todas estas redes sociales como si fuera la carta a un restaurante de lujo, pero en este caso tenemos platos gratis para ti, respuestas a preguntas curiosas, así que ándate a nuestras redes sociales, comenta, todos los días estamos subiendo, como por ejemplo esta pregunta que subimos ayer.
¿Comer muchos dulces da diabetes? ¿Qué dice la experta? No es que si yo coma un dulce todos los días me va a dar diabetes porque sí. Es que yo también tengo que ver cómo estaban mis hábitos asociados a las otras cosas que como. Quizás si como mucho dulce, también como mucho alimento ultraprocesado. Entonces son patrones que van de la mano. ¿Uno podría garantizar que solamente por dejar de comer azúcar procesada esa persona no va a tener diabetes? No se puede garantizar porque esa persona a lo mejor puede tener un riesgo epigenético. O sea, viene desde su familia, por ejemplo, y a lo mejor esa persona tampoco hace ejercicio, quizás tiene otros factores de riesgo, fuma, duerme poco, que como muchos santiaguinos, pasa mucho tiempo sentado. Es decir, no es lo único la alimentación. Sin duda es un factor que contribuye, pero no es lo único. Cualquier cosa que yo coma en exceso va a generar que se almacene más grasa en mi cuerpo, ¿ok? ¿Qué pasa si yo me como 1 kilo de manzana? Ese kilo de manzana, y uno dice, manzana, fruta, da, súper bueno. Oye, pero tiene mucha fructosa, tiene también azúcar, y todo lo que yo coma en exceso lo voy a almacenar como grasa. Entonces, cualquier alimento en exceso, obviamente va a ser dañino para mi salud. Qué interesante, ¿ah? Así que me voy a comer un chocolate hoy día. De ahora en adelante, todos los días, una barra de chocolate. No entendiendo nada lo que decía la experta. Claro, no por comer un dulce todos los días no va a dar diabetes. Hay muchas otras cosas involucradas. De hecho, si es que eliminas por completo el azúcar, suponiendo que lo estás haciendo para prevenir diabetes, quizás tampoco te va a garantizar, como bien decía la experta, que no te dé diabetes, porque hay otros factores epigenéticos, ambientales, etcétera, que pueden también favorecer la aparición de esta patología. Y como ella decía también, todo en exceso de alguna manera puede ser un problema. Incluso si todos los días yo me como 10 kilos de manzana, que uno diría, qué sano, da lo mismo porque es fruta, ¿no? Pero también va a empezar a generar algún tipo de problema a nivel nutricional. Así que se desmitifica o se desmiente o se matiza, podríamos decir, el mito de que comer dulce da diabetes, pero no es del todo falso tampoco. Así que ahí estamos, en un punto medio, ¿no? ¿Qué es lo que nos comentaban ustedes? Veamos ahí sus 15 segundos de fama por TV USACH. Chuta, dice Isabel, hoy por hoy hago casi todo lo que dijo que no hay que hacer. O sea, claro, te estás sentada todo el día, no te mueves, tienes una dieta más o menos, bueno, pero ¿sabes qué? No te sientas sola, no te sientas triste, porque la verdad es que esa es la realidad de todos y de todas. Sí, la verdad es que nadie se salva, yo creo, de esos hábitos alimenticios y bueno, lo importante es cuidarse en la medida de lo posible, pero no estar con esa tortura de contar calorías, meter en un Excel todo lo que uno come. Al final, claro, quizás tienes una mejor salud nutricional, pero tu salud mental va a estar ansioso y angustiado todo el día. Seguimos con más All You Need Is Love. Y ahora, ¿quién podrá explicarnos? Vamos a hablar sobre los ronquidos. ¿Cuál es la diferencia entre un ronquido, una apnea del sueño? ¿Hay diferencias por género? ¿Cómo se puede evitar? ¿Cómo se puede detectar? ¿Cómo nos afecta? ¿Hay distintos tipos de ronquidos? No sé, tengo un montón de preguntas que le vamos a hacer a Daniela Ramos, cirujana dentista especialista en apnea de la UFRO. Daniela, te mandamos un aplauso a la distancia. Gracias por conectarte. ¿Cómo te va? Hola Iván, mucho gusto en saludar. Muy buenos días. Oye, Daniela, partamos haciendo como contexto para la gente. Obviamente todos sabemos lo que es un ronquido, pero tanto el ronquido como la apnea entiendo yo que se enfrenta cuando uno va a alguna consulta. Hay muchas opciones y profesionales que lo van a abordar de distintos lados, ¿no? Desde el neurólogo, especialista en el ensueño, cirujanos dentistas como tú, hasta kinesiólogos de repente por temas de postura. ¿Cómo se aborda el ronquido desde distintos lados y particularmente qué, digamos, abordaje se le da desde la odontología o desde tu especialidad? Sí, perfecto. Bueno, en primer lugar, como para definir un poco lo que es la apnea obstructiva de sueño, es un trastorno respiratorio en el cual la respiración se va deteniendo y retomando paulatinamente y también repetidas veces durante el sueño. Entonces, en ese sentido, lo que pasa es que se bloquea la parte respiratoria, como a nivel de la garganta, el paladar, y está también relacionado con pequeños despertares del cerebro, que muchas veces uno no alcanza a tomar conciencia de que se despertó, pero nuestro cerebro entra en un nivel de actividad importante. Entonces, se aborda desde distintas especialidades, por ejemplo, efectivamente neurólogos especialistas en sueño. También pasa por el lado de los otorrinos y en el caso de los dentistas, especialistas en trastornos temporomandibulares, lo que hacemos es primero hacer un correcto estudio de sueño para diagnosticar la apnea, pero también confeccionamos dispositivos de avance mandibular
que lo que hacen es aumentar el paso de aire por la vía aérea mientras la persona estaba durmiendo. Y así obviamente disminuimos los ronquidos y las pausas respiratorias. Qué interesante. De hecho, voy a guardarlo el dispositivo de avance mandibular para más ratito porque es, supongo, una alternativa para solucionar el ronquido, así como lo puede ser el CPAP también, ¿no? Que es una opción súper común. Pero antes de ir a las soluciones, quería ver las causas. En general, ¿qué es lo que hace que aparezca un ronquido? ¿Sobrepeso? ¿Mal dormir? ¿Puede haber alguna patología de base? ¿Genético? No sé, que tengo la nariz tapada de repente. ¿Qué es lo que gatilla más comúnmente un ronquido? Claro, bueno, hay alguna influencia de algunos factores anatómicos. Ya antes se decía, por ejemplo, que ser hombre ya generaba una predisposición a la apnea de sueño. Hoy se sabe que tanto hombres como mujeres pueden presentarla, pero también se habla, por ejemplo, factores que podrían contribuir es el diámetro del cuello. Ya diámetros muy anchos, sobre 40 centímetros, es predisponente, la acumulación de grasa también a nivel del cuello, o la mayor tendencia a la acumulación de grasa a nivel abdominal, que presiona la zona del diafragma, toda la parte respiratoria, y eso podría generar también mayor tendencia al bloqueo de la respiración. Y también la parte esqueletal, ya tanto la composición del hueso de la mandíbula, que puede ser muy pequeñita, y eso hace que la vía aérea tienda a colapsar, como que hay que imaginarlo como si fuera un tubo, que ese diámetro va disminuyendo con este tipo de factores. Pero también tenemos otros, por ejemplo, presión arterial elevada. Si es que uno tiene ciertos síntomas, también podría ser como predisponente, como, bueno, el índice de masa corporal también se habla que podría ser un factor como predisponente. Ya. Oye, y de hecho al principio tú hacías ahí la distinción entre el ronquido y la apnea, que no son necesariamente lo mismo, entonces me surge la duda, ¿puede haber un ronquido sin apnea o puede haber apnea sin ronquido? Es decir, ¿qué tan de la mano van y qué es lo que clínicamente nos preocupa? Es decir, si yo estoy roncando sin apnea, supongo que puede ser más relax que tener la apnea. La apnea parece que es el problema, ¿o no? Háblanos como de esta relación entre ronquido y apnea, ¿pueden convivir o estar separados? No sé. Claro, sí, es una buena pregunta porque generalmente existe lo primero que serían las roncopatías, que sería solamente roncar. Pero eso no lo hace inofensivo, ya, porque todas estas vibraciones a nivel del paladar blando, que es la estructura que está a nivel de la garganta, también van generando ciertos daños y mayor tendencia como a problemas cardiovasculares. Ya el hecho de tener apnea ya lo hace un poquito más grave porque estamos hablando que dejamos de respirar por un periodo de tiempo, de algunos segundos, pueden ser más de 15 segundos, por ejemplo, o hasta casi un minuto. Entonces nuestro cerebro está sin recibir oxígeno durante todo ese tiempo y eso nos va a generar mayor tendencia a enfermedades metabólicas. Yeah. También puede haber, esa es la apnea obstructiva, por ejemplo, que es como que nuestra parte respiratoria se bloquea por algún motivo y eso hace que no respiremos, pero el cerebro sigue enviando la orden de que uno tiene que respirar. Pero hay otro tipo de apnea que se llaman apneas centrales, que ahí el cerebro como que se olvidara de alguna forma más coloquial y dejamos de respirar, como que la orden de respirar no existe. Daniela, y en cuanto a las soluciones, vamos ahora, porque tú ya mencionaste el dispositivo de avance mandibular, existe otro que es el tema del CPAP, que entiendo que no tiene mucho que ver con la odontología necesariamente, pero cuéntanos sobre las distintas soluciones que existen para la apnea. Sí, bueno, el dispositivo de avance mandibular es lo que yo más tengo relación, que consiste en, voy a usar mi modelo aquí. Bueno. Normalmente la mandíbula en algunos casos se encuentra un poquitito más atrás del huesito que está arriba, ahí se ve bien, y lo que hace el dispositivo de avance es tomar la mandíbula y llevarla hacia adelante, generando esto,
Ya. Oye, Daniela, perdón que te interrumpa, Entonces, Isi, porque también nos a están las escuchando por la radio. En definitiva, es como lo contrario a lo que vulgarmente, no sé si este concepto es feo o no, pero para que la gente entienda, es como lo contrario a ser papiche, ¿o no? Como tenerla hacia atrás. Y lo que hace este dispositivo es corregirlo. Claro, en términos así muy vulgares. coloquiales sería como poner la perita más hacia adelante, como más papiche, como se dice. Ya. Ya, ¿Y eso por porque qué eso ayuda? hace que el volumen que tiene este tubo aumente. ¿Cómo? No, te preguntaba justamente eso, que por qué ayuda. Es porque deja como más despejado, por decirlo así. Claro, digamos que en una persona que tiene la mandíbula muy hacia atrás, el tubito por el que pasa el aire es muy estrecho. En cambio, al llevar la mandíbula hacia adelante, lo que pasa es que ampliamos el diámetro de ese tubo. Y así oxigenamos mejor, respiramos mejor y disminuye el riesgo de tener pausas respiratorias al dormir. Oye, ¿y este dispositivo? Y tenemos también la parte que Este dispositivo de avance mandibular genera cambios permanentes, es decir, hago la analogía con los frenillos, por ejemplo. Yo si ocupo frenillos por 1, 2, 3 años, lo que sea, yo o el paciente, y lo que te prometen siempre, no es que me voy a sacar los frenillos y ¡buah!, de nuevo va a volver la ensalada de dientes, ¿no? Sino que genera una corrección a largo plazo. El dispositivo de avance mandibular es más o menos similar, es decir, entre más yo lo ocupo, mi cuerpo se va a ir como adaptando a esta forma, o si lo dejo de ocupar, va a volver a su posición inicial. sí, es algo que tiene efectos mientras se está usando. Si uno una noche no lo ocupa, va a volver a tener los mismos niveles de severidad de apnea, ¿ya? Porque en esta etapa de la adultez no es algo correctivo, ya es algo que el cuerpo ya está formado de esa manera y va a tener efecto mientras se esté usando. Y lo mismo pasa con el CPAP. Son dispositivos que están hechos como para el sueño, pero no van a corregir en ningún caso. O sea, eso tiene que ser de uso permanente, digamos. No es como yo lo ocupo 1, 5, 10 años y me curo, entre comillas. Claro. Ahora, en el caso de los niños, que igual es algo que me gustaría mencionar, es distinto. Porque muchas de las causas de apnea en niños es por el tamaño muy grande de las amígdalas o a veces es porque tienen el paladar muy estrecho. Y como están en crecimiento, se puede hacer, por un lado, una cirugía y sacar las amígdalas, o también verlo con un ortodoncista que puede hacer se llaman expansión del maxilar, que básicamente es ampliar el tamaño que tiene el paladar, hacerlo un poquito más ancho. Y en esos casos de los niños sí podría ser algo más permanente. Buena. Oye, y en tu experiencia, Daniela, porque no sé si algo que ve la odontología, pero bueno, eres experta en apnea, así que supongo que tiene conocimiento, ¿el tabique desviado podrá afectar o tiene algo que ver con el ronquido? Sí tiene que ver porque en el fondo todas estas vibraciones que se generan, que son las que producen el ronquido, se relacionan con el paso del aire. Entonces, cuando hay un bloqueo total o parcial de una de las fosas nasales, sí podría generar este tipo de vibraciones que son las que hacen que se generen estos ronquidos. Por eso a veces igual son más fuertes o menos intensos. Oye, lo otro, sé que eres especialista en temas mandibulares, etcétera. ¿Hay alguna relación entre ronquido y bruxismo? Hablemos también del bruxismo, pues, porque es otro de los trastornos del sueño, yo creo, más comunes. Y no sé si siempre, lo mismo que te hacía como la pregunta con el ronquido, pues ronquido va con apnea. ¿Cuánta gente que tiene ronquido también va con bruxismo? Uno podría decir que es como un pack del mal dormir de alguna manera. Háblanos del bruxismo. Sí, bueno, el bruxismo de sueño, ya porque hay uno que es de vigilia que no tiene que ver con este tema, consiste en el rechinamiento de los dientes mientras uno está durmiendo. Y una de las principales causas del bruxismo de sueño es la apnea de sueño. ¿Y por qué se produce esto? Porque cuando uno tiene una apnea, se corta el paso del aire, ¿cierto? Momentáneamente, pero repetidas veces durante la noche. Entonces nuestro cerebro obviamente trata de defenderse de alguna manera y lo que hace es que nuestro cerebro se va a despertar y eso genera como una reacción que es que por una parte, bueno, se activa un poco, se aumenta más la frecuencia cardíaca, o sea que nuestro corazón empieza a acelerarse, como que nos ponemos en alerta porque básicamente nos estamos muriendo y dentro de esa respuesta viene un movimiento de la mandíbula que está
diseñado para que aumente el paso del aire, y en este movimiento de la mandíbula muchas veces ocurre que los dientes entran en contacto y empiezan a generar este tipo de rechinamiento. Así que la relación es directa. Y muchas veces al tratar la apnea, debería ocurrir que el bruxismo también sea tratado y eliminado. ¿Y qué relación hay entre ansiedad, estrés crónico y todo este dolor orofacial? O de hecho te haría la pregunta de la siguiente manera. Primero expliquémosle a la gente qué es el dolor orofacial, que entiendo que está relacionado con el bruxismo, y bueno, después nos cuenta, pues es que está relacionado también con ansiedad y estrés. Claro, bueno, los trastornos temporomandibulares y el dolor orofacial, que es el nombre que recibe la especialidad, son todas aquellas condiciones que van a afectar a la salud de la articulación de la mandíbula, que está aquí delante del oído, y también a los músculos que están alrededor de la carita. Ya, eso a veces tiene relación, bueno, es algo multifactorial, y dentro de todos los factores está la parte más inflamatoria, traumatismos y eso. O sea, el estrés no es que genere como tal dolor, pero tiene como un pequeño componente en cuanto a la manifestación del dolor. O sea, el dolor muchas veces es el que nos va a generar el estrés, pero no al revés. Yeah. Y en cuanto al bruxismo, la verdad es que eso es algo también bien bueno para desmitificar, que mucha gente cree que el bruxismo es el que genera el dolor al despertar, dolor de cabeza, dolores de mandíbula, pero la verdad es que eso no es bruxismo, sino que son trastornos temporomandibulares. O sea, puede ser que lo que esté siendo afectado sea la articulación de la mandíbula o la musculatura de la cara. Y así que algo súper importante y que es bueno mencionarlo. Claro, que al tiro uno se da el bruxismo, pues como el demonio, digamos, pero pueden haber otras razones ahí dando vueltas. Claro. Oye, Daniela, te habrás dado cuenta, tenemos preguntas fascinantes en este programa, pero también tenemos juegos, como por ejemplo... La Pecera. Yo no sé si estás enterada de esto, pero no hay que asustarse, porque acá tenemos la pecera, cada uno de estos papelitos, no hay peces acá, pero hay papelitos. Y cada uno de los papelitos son factos, que nosotros le llamamos, que son frases provocadoras, reduccionistas, relacionadas con la apnea del sueño. Yo siempre le digo acá a los invitados, no se asusten, no les voy a poner acá qué piensan de Donald Trump, sino que vamos a hablar de lo que estamos conversando, pero como te digo, frases de repente media reduccionistas que uno escucha de la gente en la calle o dudas que pueden existir relacionadas con apnea y lo que estamos conversando. ¿Te parece que saquemos un papelito de la pecera? Sí, súper. Vale, sacamos entonces un papelito de la pecera. Estamos conversando con Daniela Ramos, ella es cirujana dentista especialista en apnea de la UFRO, y estábamos hablando justamente sobre todo esto relacionado con la mandíbula, la apnea, el ronquido, el bruxismo y tanto más. Veamos qué es lo que nos dice la pecera. Las mujeres roncan más que los hombres. ¿Qué dice la experta? Bueno, más o menos va a depender mucho del caso, pero lo que sí podría decir en como respuesta a esta pregunta muy interesante, es que la mayoría de las mujeres no tiene conocimiento de que ronca, ¿ya? O muchas veces roncan un poquito más leve o está subdiagnosticado, porque a muchas mujeres no se lo preguntan en consulta, y también en el caso de tener compañero de habitación, a veces ni siquiera se dan cuenta. Ya, pero no es que haya una menor cantidad o mayor cantidad en hombres o en mujeres. Todo va a depender de los factores anatómicos de cada persona. Oye, qué interesante. Entonces, a ver, cuéntanos más sobre estas diferencias por género. ¿Cuánto se sabe, si es que hay diferencias por género entre hombres, mujeres? No sé si afectará la corporalidad, digamos, asociada al género, pero por lo que nos respondes, entiendo que más que grandes diferencias, lo que sí hay es un subdiagnóstico importante en la población femenina, de apnea al menos. Exactamente, sí, hay un subdiagnóstico, y muchas de las investigaciones que se hicieron en apnea, como a lo largo de la historia, toda la evidencia clínica fue en pacientes hombres. Ya, o sea, las mujeres no se los consideraba tanto en estos estudios, a menos que fueran casos muy severos, pero tienen también manifestaciones distintas, a nivel de la sintomatología es distinto. En los hombres, por ejemplo, tienen, aparte de los ronquidos y estas pausas, tienen mucha somnolencia durante el día, andan muy cansados. En cambio, la mujer lo manifiesta más como fatiga, como falta de energía. Ya en el caso de los hombres también puede que hayan alteraciones a nivel cognitivo, como que andan
con algunos problemas de concentración, de memoria, les cuesta como concentrarse en el trabajo, hay más tendencia a cometer errores. En cambio, las mujeres se expresa mucho más con ansiedad, quizá algún tipo de depresión o cambios en el estado de ánimo, irritabilidad. Eso, entonces, tienen Pero algunas diferencias también. ¿Sabemos algo sobre, ponte tú, que la fisiología de un cuerpo femenino versus el cuerpo masculino haga grandes diferencias? ¿O la verdad es que no hay mucha diferencia en cuanto a incidencia de ronquido? Porque ya tú me decías lo del subdiagnóstico. Entonces eso ya obviamente hace difícil hacer un análisis justo, porque no tenemos información suficiente, ¿no? Pero al margen de aquello, ¿el ser mujer o el ser hombre te predispone más o menos a roncar o no sabemos muy bien? Claro, el ser hombre a lo largo de toda la vida nos predispone más a tener apnea de sueño. La mujer tiene una particularidad que cuenta con un factor protector hasta el punto de la menopausia, que es el rol de las hormonas, ya principalmente la hormona que se llama progesterona. Porque la progesterona lo que hace es un poco estabilizar la respiración y también va a aumentar la actividad de un músculo que tiene directa relación con esto de la apnea, que se llama geniogloso. Ya, y eso nos va a proteger desde la primera menstruación hasta la perimenopausia, que es cuando este efecto protector se va perdiendo. Pero también este efecto lo vamos como viendo un poco desregulado en una etapa súper importante de la mujer, que es el embarazo. Ya ahí como que se desregula toda la parte hormonal y hay mayor tendencia a tener apnea de sueño. Pero en la mujer como tal también tenemos diferencias anatómicas, porque la vía aérea superior, por ejemplo, es más pequeña, el volumen de los pulmones es más pequeño, tenemos un diafragma un poco más corto y hay una tendencia también a que la vía aérea colapse en la etapa de sueño más profundo, que se llama sueño REM. Y bueno, a veces tenemos como estructuras craneofaciales un poquito más pequeñas también. Ya los huesitos son un poco más chiquititos y eso podría generar también una predisposición. Buena, Daniela Ramos, cirujana dentista, especialista en apnea de la UFRO. Te mandamos un aplauso a la distancia. Gracias por conectarte con nosotros, Daniela, que estés muy bien. Gracias a ustedes por el espacio. Que tengan una bonita tarde. Chao, chao. Seguimos Chao. con más, chiquillos, ¿les parece? All you need is love. La máquina del tiempo. ¿Cómo era la cueca en la antigüedad? ¿Cómo era la cueca en la antigüedad? Y acá DJ José Carrizo nos va a sorprender con una cueca. ¿Cuál irá a poner? Hagan su apuesta. ¿Cuál va a poner? ¿La consentida? ¿Va a poner? Hay una cueca que tiene como fanáticos y detractores. No sé si los chiquillos del Switch la conocen, pero es como ¡ay, vida! ¿La conocen esa? Que es como una cueca media moderna que se empezó a popularizar en los últimos años. Ya bueno, mientras buscamos la cueca, te cuento que surge a partir de la Sama Cueca, un baile mestizo nacido en el virreinato del Perú con influencias españolas, africanas e indígenas. Era un baile popular y festivo practicado en plazas, fondas, celebraciones sociales, no en escenarios formales. Y de hecho representaba el cortejo amoroso entre un hombre y una mujer, simbolizado mediante movimientos circulares. No existía en ese entonces una coreografía fija que se enseñaba y se aprendía como hoy día. La danza era espontánea y transmitida oralmente. Avanzó el tiempo, llegamos más o menos al siglo XIX y la cueca se empieza ya a consolidar después de la independencia de Chile, por supuesto, como una expresión propia de nuestro país, diferenciándose de variantes que habían previamente en otros lugares. Se estandarizan, por ejemplo, elementos claves como el pañuelo, una estructura musical definida con momentos claros, roles claros en el baile también. Estamos viendo ahí en las pantallas de TV USACH al guaso, la guasa, que por supuesto asume cada uno un rol distinto. No se baila igual si es que eres guaso o si eres guasa. Aparecen también distintos estilos regionales. La cueca campesina, la cueca urbana, todo esto es ligado además a contextos sociales específicos. O sea, no solamente lo que te decía recién, que no se baila igual siendo guaso o guasa, no se baila igual si es que es la cueca campesina, urbana, cueca chora o qué sé yo, sino que también
surgen culturalmente en entornos muy distintos. Comienza entonces la cueca a ser registrada, escrito musicalmente, lo que permite su análisis, su estudio, su preservación y su difusión. En el día de hoy existen múltiples tipos de cueca: la cueca nortina, la cueca brava, la cueca chilota, la cueca campesina, un montón, y se apoya también muchas veces en tecnologías modernas, por ejemplo, grabaciones digitales de estos archivos, que antes, por supuesto, era más bien en las fondas, música en vivo, videos de cueca, redes sociales, enseñanza online, y de hecho se presenta tanto en escenarios profesionales hoy día como en contextos comunitarios y escolares. Lo asociamos la cueca mucho al 18, septiembre, fiestas patrias, pero en realidad hay gente que en el Matadero Franklin, por ejemplo, baila cueca todo el año, y no es raro también en los semáforos de repente ver gente bailando cueca. Mantiene entonces la cueca su valor tradicional a la actualidad, pero también se reinterpreta de forma contemporánea sin perder su esencia. Así ha cambiado la cueca con el paso del tiempo. Qué bonita máquina del tiempo tenemos todos los días, con que nos sorprenderá el día de mañana, este viaje espacio-temporal que hacemos día a día en nuestro programa. Una pausa, más o menos 200 segundos, y volvemos con más. All You Need Is Love. Hagámosla corta. Ciencia al paso. Seguimos con más. ¡Ay, qué agrado seguir con este programa! Gracias a Buda, que nos permite... a Buda, o ahí inserte usted la divinidad en la que crea, a Goku, a Dios, a Hechu, lo que sea. Noticias de ciencia, como corresponde en esta sección de Ciencia al Paso. Quiero hablar de energía nuclear. Pero energía nuclear en la vida cotidiana. Porque la energía nuclear muchas veces la asociamos, no sé, los Simpson tienen esta cuestión, Homero Simpson trabaja en energía nuclear, tiene algo que no sé, pese radioactivo y la cuestión, y parece que hay algo que alejado, digamos, de la cotidianeidad, pero en medio de la crisis hídrica que afecta hace tiempo, no solamente a nuestro país, sino que al mundo, un científico chileno está desarrollando una solución súper innovadora para proteger la agricultura usando tecnología nuclear aplicada al mejoramiento de cultivos. Se trata del investigador Ariel Salvatierra, que es del Centro de Estudio Avanzado en Fruticultura, que está liderando este proyecto junto con la Comisión Chilena de Energía Nuclear, y es una iniciativa que busca crear plantas más resistentes a la sequía mediante el uso de radiación controlada, que esta es una técnica súper segura que se usa incluso a nivel internacional con fines pacíficos y tiene su base, por supuesto, en la energía nuclear. Y a diferencia de lo que muchas personas podrían pensar, este método no implica el uso de la energía nuclear para generar electricidad ni la creación de plantas transgénicas. En su lugar, se ocupa radiación para inducir cambios naturales en las plantas, y eso permite que se puedan seleccionar aquellas que mejor resisten a la falta de agua y a las altas temperaturas. Hoy este proyecto se concentra en una variedad de calabaza que se está utilizada como porta injerto para la producción de sandías. Cáchate, pero si la investigación que se hace en Chile no tiene nada que envidiarle a lo que se le hace en el resto del mundo. La sandía es uno de los cultivos que más recursos hídricos requiere, por lo demás. Los resultados, entonces, podrían ayudar a reducir el consumo de agua, mejorar la productividad agrícola, especialmente en las zonas más afectadas por la sequía, y esta investigación, como te digo, forma parte de lo que se llama usos pacíficos de energía nuclear, que lo promueven también organismos internacionales y representa una alternativa súper buena para poder enfrentar los efectos del cambio climático en la agricultura chilena. Así que un llamado también a los tomadores de decisión, a los políticos, a todos. Concienticémonos, la energía nuclear no es peligrosa, nos puede ayudar en la vida cotidiana de formas que ni te imaginas, incluso medicamentos y tantas otras cosas que no podemos comentar ahora por tiempo, pero mira, un científico chileno ayudando a proteger la agricultura con energía nuclear. ¿Qué tal? Seguimos con más All You Need Is Love. El que sabe, sabe. Y el que no conduce... Vamos a hablar sobre nuestras mascotas, medicina veterinaria, inmunología veterinaria, remedios para nuestros hermosos animales que tenemos en la casa. De todo eso y mucho más vamos a hablar con Daniela Ciel, directora de la Escuela de Medicina Veterinaria, la UMayor, también presidenta de la AFEVET. Daniela, te mandamos un aplauso a la distancia. Gracias por conectarte. ¿Cómo te va? Hola, ¿cómo están? Estaba viendo que me veo bastante oscura, no sé por qué. Sí, estás como... Pero mira, te identificamos. Me identificaron. Me voy a mover un poquito.
algo pasó con mi cámara del computador porque no estaba así oscura y de repente me oscurecí. No, pero Como mira, incógnito. quédate ahí nomás porque estamos en vivo, al aire para todo y te ves lo suficientemente bien Está bien. y te escuchas lo suficientemente bien, así que estamos perfectos. Oye, Daniela, antes de empezar a hablar de lo que decía, porque me gustaría hablar, entiendo que tu especialidad es el tema inmunológico, pero antes como una pregunta gatillante para romper el hielo. ¿La medicina veterinaria, dirías tú que va siempre varios pasos más atrás que la medicina humana? Sí, lamentablemente sí, es que partimos más tarde. Partimos más tarde y esto tiene que ver incluso con la legislación. Históricamente en la legislación los animales han sido considerados objetos y eso está recién parte de la propiedad privada del humano. Entonces eso ha cambiado en las últimas décadas y por lo tanto desde ahí es donde se ha iniciado una mayor preocupación y un mayor desarrollo de tecnologías. Ahora, yo diría que en los últimos 20 años hemos avanzado muchísimo. Hoy en día incluso modelos de enfermedades de animales sirven para hacer avances en medicina humana. De hecho, es una de mis líneas de investigación, tiene que ver con eso, pero sin duda partimos más tarde y eso hace que vayamos un poco más atrás, pero a paso acelerado. Sí, porque tiendo a pensar, y ahí tú corrígeme si me equivoco, pero que hoy en día, si bien, como tú dices, hace 20 años atrás la legislación consideraba a los animales como objetos y eso ha ido cambiando, pero de todas formas, hoy día muchas veces la medicina veterinaria, y no es que esto sea culpa, digamos, de los veterinarios, ni de nosotros los que tenemos mascotas, sino que, bueno, así es el estado de las cosas, pero es más reactiva que preventiva, ¿o no? No sé si me equivoco, pero muchas personas cuando tienen una urgencia van al veterinario, muchas veces por lo mismo también terminan pegándole un palo gigante, digamos, y son gastos que a veces en la medicina humana no se dan tanto porque en la medicina humana hacemos más la pega preventiva, ¿o no? ¿Podría pasar en un futuro que la medicina veterinaria sea más preventiva que reactiva? ¿O qué consejo se le puede dar a la gente para que no sea reactiva y sea más preventiva? Sí, yo creo que lo que ocurre es que la medicina veterinaria es muy preventiva. El problema es que los tutores de mascotas todavía no tienen esa mirada. Los médicos veterinarios, las y los investigadores que trabajamos tenemos, de hecho, la mayor parte de desarrollos en ciencia tienen que ver con vacunas, tienen que ver con, por ejemplo, péptidos antibacterianos para atacar las bacterias y evitar la resistencia antimicrobiana. Entonces, tiene todo que ver con la prevención, pero todavía los tutores de animales de compañía, principalmente perros y gatos, tal como tú dices, son reactivos y por lo tanto es muy común ver en una consulta veterinaria un animal que tiene, por ejemplo, un tumor de mucho tiempo y que en el fondo no lo toman como parte de la salud familiar todavía. Ahora, cada vez más, nosotros tenemos en Chile, es increíble cómo hemos avanzado y tenemos centros que son de excelencia, de especialidad, por ejemplo, centros veterinarios específicos de dermatología, de neurología, etcétera, y ahí es otro tipo de tutor. Son tutores que llevan cada 3 meses a sus animales a control o más. Entonces, también hay una gran diversidad hoy día de tutores de mascotas. Hemos avanzado. Y tú de hecho mencionabas, claro, que la investigación, la medicina veterinaria es súper preventiva y también esto lo conecto con otro concepto que dijiste hace un rato para que se lo expliquemos a la gente, que son los biomarcadores, ¿no? Que podríamos decir que ahí es donde la ciencia se pone casi como detectivesca, ¿no? ¿Cómo se lee el cuerpo de un animal para encontrar pistas de una enfermedad antes de que hayan síntomas visibles? A través de esto, que son los biomarcadores. ¿Y qué son los biomarcadores también? Claro, en el fondo, en términos muy sencillos, un biomarcador es una molécula, ¿cierto? Una marca que podemos detectar, ojalá de manera fácil, por ejemplo, en sangre o en saliva, y que nos da un indicador o que nos hace pensar que estamos frente a una enfermedad o que nos permite ver cómo ha evolucionado un tratamiento, por ejemplo, para una enfermedad X. Y nosotros, por ejemplo, yo tengo una línea de investigación, nosotros trabajamos para dar un ejemplo bien claro, trabajamos con una enfermedad que es la enfermedad inflamatoria intestinal en perros, que es similar a la enfermedad de Crohn en humanos o a la colitis ulcerosa en humanos. Y nosotros detectamos algunos de estos marcadores en intestino y ahora los estamos buscando en sangre. Eso permite disminuir los costos de diagnóstico y además hacer un diagnóstico más prematuro, ¿cierto? Más oportuno. Entonces, nuestro objetivo es encontrar estas moléculas que ya vimos en intestino, encontrarlas en sangre y así poder tener un diagnóstico precoz sin tener que someter al animal a un pabellón, a la endoscopía con biopsia en intestino, etc.
Ya, entiendo. Oye, y hablemos de las vacunas también. ¿Qué diferencia a una vacuna veterinaria moderna de las vacunas clásicas que todos conocemos para el COVID, digamos, humanas? A ver, yo creo que en términos generales son bastante similares los tipos de vacunas. Tenemos vacunas, por ejemplo, donde los patógenos están vivos pero atenuados para que no causen enfermedad. Patógenos muertos, inactivados, son un poco menos eficientes, pero más seguras. Y tenemos una amplia gama de vacunas modernas, tanto para humanos como animales. ¿Ya? Como por ejemplo las vacunas recombinantes, las vacunas subunidades, etcétera, etcétera, y podría dar muchos ejemplos. Ahora, algo que está muy en boga hoy en medicina veterinaria y que también es parte del desarrollo de nuestro laboratorio es, por ejemplo, para enfermedades como parvovirus canino, buscar las variantes virales regionales y hacer vacunas locales. Y esa es una gran brecha en Chile, por ejemplo. Nosotros no tenemos producción local de vacunas ni siquiera para humanos, ¿ya? Entonces, y muchas veces no es lo mismo poner a un perro, por ejemplo, una vacuna desarrollada en Estados Unidos que tienen sus propias variantes virales, que una vacuna desarrollada acá con variantes aisladas del terreno aquí en Chile, digamos. Entonces yo creo que esta variante, generar plataformas nuevas, por ejemplo, nosotros trabajamos con una plataforma que es una planta para producir vacunas, que es espectacular, quizás podemos conversarlo en otro minuto, te permite ir detectando nuevas variantes, mutaciones, ir desarrollando más rápidamente nuevas vacunas. Ay, qué buena. Oye, mencionaste el parvovirus, Daniela, que acá no quiero pecar de ignorante, que en realidad en términos de medicina veterinaria lo soy, pero también hay un parvovirus humano, ¿no? Entonces, a ver, me hace la duda, más allá de si se puede transmitir o no ese parvovirus particular, ¿qué tan importante también es pensar la salud animal como parte de la salud de las personas también? Pensando en este concepto de One Health, One Salud, ¿no? O sea, una salud. Sí, totalmente. Mira, el concepto de una salud, bueno, efectivamente, de la familia Parvoviridae hay muchos virus, algunos y afectan a distintas especies. Entonces el parvovirus canino es del perro. Ya. Ahora son súper específicos, por ejemplo la panleucopenia felina, que afecta y genera diarreas y signos gastrointestinales en gatos, no afecta al perro y así, ¿ok? Entonces efectivamente pertenecen a la misma familia en distintas especies, pero no, en este momento la mayoría no se transmiten, digamos, entre especies. Ahora, en este concepto One Health es fundamental porque el parvovirus no se transmite al humano, pero tenemos muchas enfermedades que son transmitidas desde los animales al humano y desde el humano a los animales. De hecho, muchos casos de COVID, no sé si recuerdas, por ejemplo, en tigres y en distintos felinos, fueron transmitidos desde el humano a estos felinos, desde los cuidadores a los felinos domésticos y salvajes. Y por otro lado, hay un tema que es muy relevante hoy, que tiene que ver más allá de la zoonosis, que son estas enfermedades que se transmiten entre animales, en ambos sentidos, o sea, entre animales y humanos, en ambos sentidos. Hay un tema que es muy relevante, que se dice que es la próxima pandemia, que es la resistencia antimicrobiana. Y en el fondo son bacterias que tienen estos genes que las hacen resistentes a antimicrobianos o antibióticos. Y eso es muy transmisible entre especies. Hay muchos estudios que muestran que los humanos y las mascotas, por ejemplo, con las que tenemos contacto, tenemos el mismo perfil de resistencia antimicrobiana. Lo mismo con los pacientes y el personal de la salud. Entonces, allí hay todo un tema que tiene que ver con este enfoque One Health y cómo deberíamos abordar, por ejemplo, temas como la resistencia antimicrobiana de manera multidisciplinaria. Otro tema que a mí me parece muy relevante en una salud tiene que ver con lo sociocultural. No es lo mismo atender a una mujer, por ejemplo, o con su perro en un estado vulnerable, en un estado socioeconómico muy vulnerable, donde muchas veces son víctimas, incluso ambos, de violencia intrafamiliar, que en un lugar mucho más acomodado con un sistema sociocultural que las protege, etc. Entonces, esta mirada One Health es muy amplia, es muy interesante. Oye, ¿y cuánto cambia el sistema inmune en animales de un animal a otro? Porque en la consulta veterinaria entiendo que lo que más llega son perros y gatos, pero también hay animales exóticos. Entonces me surge la duda, ¿qué tanto se diferencian sus sistemas inmunes y a la vez qué tan parecidos son al de nosotros, pues, al de los seres humanos?
Claro, hay diferencias, pero en general los mamíferos, por ejemplo, es decir, los perros, los gatos, los humanos, tenemos pequeñas diferencias en los tipos de moléculas, pero la lógica del sistema inmune es muy similar. Así hay un cambio que es más profundo, por ejemplo, con los peces. Los peces tienen un sistema que es mucho más básico y funciona distinto a nosotros los mamíferos. Y las aves, por ejemplo, si alguien tiene un loro, una cacatúa, funciona muy diferente a los perros, a los gatos y a los humanos. Diría que si tuviésemos que englobar, es mucho más similar mamíferos, incluidos humanos, perros, gatos, etcétera, que aves y reptiles que tienen algunas diferencias y que por lo tanto los abordajes de prevención de enfermedades son un poco distintos. Oye, y quería hablar también de otro que entiendo que es tu especialidad, es que es la inmunocastración, porque yo no la conocía, este concepto. Entonces, primero podríamos preguntarnos también como qué tan necesario es generar una castración a un animal, qué beneficios le trae, etcétera. Pero antes de eso, ¿qué diablos es la inmunocastración? Como esto de que una vacuna pueda, digamos, no sé si castrar el concepto, pero producir esterilidad. Y hago la pregunta con el matiz de que en seres humanos, no sé si esto se ocupa, y de hecho muchas veces la preocupación es la contraria. O sea, en la época de la pandemia, la gente, los antivacunas, de hecho, decían que la vacuna contra el COVID causaba esterilidad, etcétera. En cambio acá, pareciera que con los animales lo hemos hecho clínicamente y controladamente y lo buscamos algunas veces. Claro. Bueno, yo en mi tesis de pregrado, hace tiempo que no trabajo en inmunocastración, pero fue gran parte de mi carrera, sobre todo al inicio, y he seguido publicando en inmunocastración, colaborando con la Universidad de Chile principalmente, UChile, UMayor, y es un tema muy interesante porque uno lo confunde un poco con la castración química, que es lo más común, por ejemplo, en delitos sexuales en algunos países. Pero la inmunocastración es una vacuna donde tú lo que haces es generar anticuerpos contra la hormona GnRH, liberadora de gonadotrofinas, que se libera a nivel hipotalámico, y por lo tanto desde ahí esos anticuerpos bloquean todo el eje hipotalámico hipoficiario gonadal. Entonces tú estás haciendo que el mismo animal produzca anticuerpos contra esa hormona y por lo tanto finalmente lo que ocurre es que no se desarrollan estrógenos ni progesterona en hembra ni testosterona en macho. ¿Para qué sirve la inmunocastración? En pequeños animales como perros sirve para ser usada en animales que no pueden ser castrados quirúrgicamente, que sigue siendo la castración quirúrgica sigue siendo el método de elección, pero no se puede realizar por distintas razones en algunos animales. Y además, por ejemplo, en el control poblacional te da más tiempo, porque es una vacuna, entonces te da tiempo mientras se puede ejecutar el plan de castración quirúrgica y el perro o la perrita no se están reproduciendo en ese tiempo. Ahora, mucha utilidad tiene también, y hay distintas opciones a nivel internacional y nacional recientemente, de inmunocastración, por ejemplo, para cerdos. En Chile hay una vacuna ya registrada para cerdos. ¿Por qué? Porque los cerdos son castrados durante la primera semana de vida para el consumo de carne. Los machos son castrados durante la primera semana de vida porque si no, durante su vida adulta generan un mal sabor en la carne, ya dado por las feromonas sexuales. Entonces siempre los machos, cuando uno come carne de cerdo, de macho, siempre son castrados, ¿ya? El tema es que por temas de bienestar animal, esto fue muy criticado porque eran castrados por un tema de costos, sin anestesia, la semana de vida, había mucha mortalidad. Entonces ahí surge, desde la Unión Europea, el mandato de que en cierto tiempo ya no se va a aceptar la importación de productos que vengan castrados de esa manera, y por lo tanto ahí surge, por un lado, poner anestesia a los animales, y por otro lado surge esta oportunidad para la ciencia de desarrollar este tipo de vacunas que permiten que el cerdo llegue y termine su estado productivo sin hormonas sexuales y sin haber sentido dolor ni haber afectado su bienestar. Oye, qué interesante, Daniela. Te habrás dado cuenta en todo caso que tenemos en este programa preguntas fascinantes, pero también tenemos juegos, como por ejemplo La ruleta. Y ya tengo la ruleta sobre mi escritorio, la típica, llena de colores. ¿De qué se trata esta ruleta, Daniela? No hay que asustarse, le digo siempre a mis invitados, no les voy a preguntar acá qué piensan de la crisis entre Estados Unidos y Venezuela, no te preocupes, vamos a hablar sobre lo que estamos conversando ahora, que es medicina veterinaria, en particular la relación de los animales con medicamentos, por ejemplo, esto de las vacunas, qué tanto se parecen a nosotros, etcétera. Entonces yo giro la ruleta, se va a detener en un color, digo esto a la cámara, que en general son dudas que puede tener la gente, y tú te explayas lo más posible. ¿Te parece que giremos la ruleta? Súper.
A la cuenta de 1, 2 y 3 gira la ruleta. Estamos conversando con Daniela Ciel, directora de la Escuela de Medicina Veterinaria de la Universidad Mayor, también presidenta de AFEVET, hablando sobre nuestras mascotas y su salud. Se detiene la ruleta en el color... ¿Dónde se detuvo? En el amarillo. Mira, igual que el amarillo en mi polera. Qué bonito. Veamos qué pregunta se corresponde con el color amarillo para Daniela Ciel. ¿Los perros pueden tomar paracetamol? ¿Qué dice la experta? No. El paracetamol no es el antiinflamatorio ni analgésico de elección en perros. En general se usa otro tipo de analgésicos y antiinflamatorios, como por ejemplo, y siempre recetados y específicos para mascotas. Entonces, primer consejo es como nunca dar paracetamol ni otro fármaco de humanos a animales. Eso ya quedó en la antigüedad, ya no se hace, a no ser de que sea recetado por el veterinario. En general, en los animales usamos algún tipo de AINES, digamos, de este tipo antiinflamatorio. Ibuprofeno y eso, ¿no? Sí, ibuprofeno, más que nada el ketoprofeno, que hay en buenas versiones veterinarias. Rimadil para algunas cosas, se puede usar dipirona también. La típica metamizol sódico, también hay. Meloxicam, todos esos son de uso veterinario, pero el paracetamol no es de elección para uso veterinario por sus riesgos. ¿Y cuáles son las diferencias entre los medicamentos para animales y para humanos? O, por ejemplo, estos AINES que tú mencionabas, ¿por qué conversan mejor de repente con los animales? ¿Hay una cuestión en el metabolismo de la droga? ¿Hay algo en el cuerpo del animal? ¿Las dos cosas combinadas? Las dos cosas combinadas. Depende de la especie. Felinos y caninos es distinto y ahí tendríamos que conversar mucho más largo y tendido. Pero en general... los fármacos se metabolizan principalmente a nivel hepático o renal y algunas especies animales no tienen la capacidad de metabolizar algunos tipos de fármacos y por lo tanto pueden llegar a ser tóxicas su administración. Lo mismo pasa con los alimentos. Ustedes saben que, por ejemplo, los animales no pueden comer uva, no pueden comer palta, cebolla, cosas que nosotros sí podemos comer. Entonces, yo diría que lo importante de estas formulaciones que son hechas para veterinarias es que uno tienen principios activos excipientes que son hechos para medicina veterinaria y que son comprobados su seguridad en veterinaria, ¿ya? Y además vienen en dosificaciones que son mucho más acorde a los animales. ¿Okay? Por ejemplo, pasa mucho que, claro, un humano, un tratamiento para adulto de humano no va a servir, por ejemplo, para un chihuahua. Entonces, además los medicamentos veterinarios suelen venir por peso del perrito o gatito. Entonces, nunca ya dar sin receta medicamentos de humanos es muy old fashion, no se usa porque es súper peligroso. Oye, entonces, para que nos quede más claro todavía, poniéndonos en el peor caso, si es que un perrito o gato se come un Trioval o un Tapsin que yo tenía por ahí dando vuelta, ¿qué le puede pasar, lo más grave? Probablemente tenga signos, o sea, si es uno, probablemente sean signos leves, puede ser... signos gastrointestinales, por ejemplo, vómitos, etc. Pero si hay muchos, puede haber una toxicidad mayor que afecta a otros órganos, incluso con síntomas neurológicos. Entonces, depende mucho de la dosis, de si es una pequeña dosis, puede ser que los síntomas sean leves, o si es una dosis mayor, puede ser que necesite hospitalización y que haya daño en distintos órganos. Entonces, yo recomiendo siempre llevar al médico veterinario a la clínica y descartar y mantenerlo ahí hospitalizado y en observación. Daniela Ciel, directora de la Escuela de Medicina Veterinaria en la Universidad Mayor, presidenta también de la AFEVET. Oye, muchas gracias por conectarte con nosotros. Te mandamos un aplauso a la distancia, que estés súper bien. Gracias. Felicitaciones por el programa. Nos vemos. Chao. Seguimos con más, ¿les parece? Chao. All You Need Is Love. Aprendimos muchas cosas hoy, ¿sí o no? Sí, a dar el asiento en la micro cuando entra una persona embarazada, por ejemplo. Sí, no, eso no lo aprendimos hoy día, pero a mí me gusta siempre dar una moraleja al final de este programa. ¿Qué es lo que de verdad aprendimos hoy día? Te decía al principio, ¿por qué existen los acentos? Y traté de darte una explicación ahí relacionada con que, bueno, nos gusta ajustar la manera en la que hablamos para identificarnos con un sector, por ejemplo, más pituco. De hecho,
en Estados Unidos, que hay un tema racial importante y diferencia, digamos, tácita entre las personas de piel blanca y de piel negra, muchas veces la comunidad afrodescendiente en Estados Unidos dice que tiene que poner un acento de blanco, así le dicen ellos, para encajar de repente en situaciones profesionales, cosas así. Bueno, eso nos puede dar pistas también de por qué existen los acentos, pero ojo también que nuestra anatomía, lengua, boca, siempre es distinta. Entonces, incluso si tratamos de hablar igual que un chileno, vamos a tener pequeñas sutilezas, y esas sutilezas, esos cambios, nosotros los imitamos sin darnos cuenta, y ahí va mutando y van apareciendo nuevos acentos. También hablábamos en la primera mitad del programa sobre el ronquido, la apnea. ¿Es malo roncar? Se puede curar el ronquido, entre otras cosas. Y recién hablábamos sobre los animales, nuestros perritos, nuestros gatitos. ¿Qué pasa si se come un paracetamol, mi mascota? Bueno, si es que uno, probablemente nada. Pero si se come 2, 3 o una tira completa, partiste a la urgencia, porque los medicamentos para humanos, algunos pueden servir para animales, pero la mayoría, na que na. Ese es el programa de hoy. Nos encontramos como siempre en otra edición completamente en vivo de 11 de la mañana al mediodía por TV USACH y por Radio USACH. Que estén muy bien. Chao, chao.